Aloha kākou. Ke hoʻomoʻa nei au i ka mea ʻai ʻĪnia, curry nō hoʻi. A e hoʻomaka ana me ka ʻaila i loko nei, a i loko nei loaʻa ka kinamona, ka lāʻau pē, ka lāʻau hono, ka cardamom, cumin seeds, mustard seeds, ka paʻakai, Fennel seeds. Um, so, o, o nā mea ʻanoʻano a pau, um, mamake ʻoe e hoʻomaka me, me kēlā mau mea. So, ua wela loa kēia ʻaila, so e, e kau ana ma loko. Uh, ʻaʻole wela loa, ua pono paha wau e kali. Uh, ma hope o kēlā, e, e kau ana wau i nā um, ʻakaʻakai, e, e, ʻelua mau ʻakaʻakai paha kēia. Ah, pono paha ʻekolu. Uh, ma hope o kēlā, e kau ana wau i ka ʻawa puhi, ʻeā? Uh, a me ka ʻakaʻakai pilau. Um, ma hope o kēlā, uh, hoʻokahi kini nui o ka um, ʻōhiʻa lomi. E hoʻomoʻa nui ana i kēlā mau mea, e, e kau ana ma ka um, uh, mikini wili. Uh, ma hope o kēlā, e, e hoʻokomo ana wau i kēia mau mea um, ma, ma ka ipu keleawe. Uh, ho, uh, turmeric, coriander, cumin, chili powder, uh, garam masala, um, a laila, e, e hoʻomoʻa ana wau i kēlā mea me ka ʻaila, a, a laila, e, e kau ana i, i kēia mau mea a pau, uh, mai ka blender mai, uh, i, i loko o laila. Uh-oh. Ke, ke wela nei. Yeah, so, um, ʻo ia nō ka curry, curry stew, curry base. Okay? E, e paʻi wikiō wau ma ka hopena. Mahalo i ka hoʻolohe ʻana mai.